Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai baikeu zie 15 tingkum 2024, dam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Gujarat State ge North East State Assam gene pe kakge herasi lam gene beitew tat lu ze mâ tew ze sakbe ge reheu kai beibe tew gai lu ze penui hangge i mak ze nradime ramme naka Dwarka gene Assam penui ki naka i ne ze wangchang dai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland, Eastern Nagaland ge bamme pe bau Eastern Nagaland People's Organisation, ENPOme ne penui hangge chamcheibe Frontier Nagaland Territory, FNT kie ze demand tewbe lam gu memo Indiaram gu Central Government je peichang gai beibe sam ze state gu governmentme je wang rabe hebaikeu hezie 31 suage langkeu ra hangge kekiambe sam peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Centreme ne Nagaland gu government zai Chief Minister Neiphiu Rio je ENPOme ne Frontier Nagaland Territory, FNT kiebe gu Memorandum of Settlement, MoS draft highlight ze comment tew ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. Zai ENPO gu spokesperson ne sa ze organizationme ne coordination zaine consultative meeting, frontier and tribal organizationme gu tetibe rimai ge Mon Town gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Ministry of Home Affairs, MHAme ne comment tew gai ra hangge Nagaland gu government je kaheguibe lam ge ENPOme ne tetibe kepaîkeu zie 23 mai ge du Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio je comment tew gai ra hangge kiam sam pei gai, zai hechitkeu zie 14 mai ge du ningtau gai ra hangge chichang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai ENPO gu spokesperson ne sa ze nzikum nduikeu hezie 18 ge ENPOme ne FNT kie ze demand tewbe gu draft MoS highlight ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Nagaland gu state government dage pei gai ndi kau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland gu state government je wang rabe nalangbe hebaikeu hezie 31 suage comment ze tewsing gai ra hangge ENPOme ne kekiambe sam peichi gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai ENPOme gu Central Executive Council meeting ze wang rabe kerukeu hezie 1 mai dezaine ENPOme ne Eastern Nagaland ge bam hangge FNT chamchei ze kie ze demand tewbe lam gene hero bam gu zai chipau mai ge penui gu kakleube lam ge sam hekikeu gu lei ze kacheu lei. Zaine Assam Rifles sipaime benai Nagaland Police sipaime ne hero lu ze tetibe hebaikeu zie 12 mai ge Mon Town gene National Socialist Council of Nagaland, KYA sipai ge kakezaume mina hangkat ze nim de lei ze kacheu de lei. Pe dagene kechak rangkâng ramme zaine gimi poine pistol ze du lupat de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge tetibe nchat kang 24 lungge mina hangchumme zai chipau ruage mina hangkat anui Naga tribalme hedui ge keukeu gai ze chai di lei ze policeme ne sa lei. Mina hangna hedui ge keukeu gaibe ze Sangaiprou Mamang Leikai Imphal gene lei ze acheu. Zaine mina hangkat Mahabali Kabui gene anui Naga mpeu pe tingkum 33 kaube zi Pureirung Henry Dangmei kacheubepeu ze Imphal nggeuki Mahabali Temple taige lei ze kacheu de lei. Zaine chige kakleube patbe ze hezau sakam neube ziegene lei ze kacheu de lei. Tetibe ntang mai tingmuî ge zai hedui ge keukeu gai ze chai dime mina hangchumme gu kechaipum ze local authoritiesme ne nzenai hemamai tingchuage lupat lu ze naka mina hangna gu kechaipum ze RIMS ge lamui lei ze acheu. Zaine mina hangkat gu kechaipum ze JNIMS Hospital reheuki ge postmortem zaine examination tew ra hangge teiwang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai hemamai ge sa ze Jharkhand ge henai kum tingkum 2024 gu assembly election bam ge penui je kaherome NDA partnersme je seat kanzibe ta ze teleu loi lube riâ de lei ze kacheu de lei. Wang rabe nchat kak 24 makna 48 lungge chauchau ne nta ra mei kacheube railangbe gu first list ze liapat gu de lei ze kacheu de lei candidatesme je. Zaine Indiaram ge central government ne Indiaram ge bamme hangge scheme kecham chambe let kai bei ze teitatew de lei, zai mina ge kieme hangge schemes kecham cham bambe gene kegiebe du ngau de lei. Zai lungkahereube ge government ne ration card pei bei ze kelaksiame ramme du hebi pemi seube gene ai scheme kang gene ngau de lei. Kagene naka ration card ge ze Indiaram gu government ne rules pe sie hingdie bambe tak ze tew helei ’nde lei ze kacheu de lei. Zai mansapaume ne sa ze government ne pesuangka ge ration card bam leine hangge hebi ’ntane pekeu ’nsangne ngau ra hangge peibei ze ngau ta ze bam de lei. Kagene naka government ne ration card gu rules hingdie bambe tak pe sie hingdie tew helei ’ndibe chai sui ze hebi ze ngau ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai ration card bamme hangge naka government ne hebi pei ta gu de lei ze kacheu de lei. ’Ntane ration gu distribution centres ramme ge zai ration card bamme hangge tingtia hebi ngau ze bam de lei. Kagene government ne ration card gu rules tew helei nibe chai sui ze mipum sak yi ra hanggene zaine nutrition gu level tei ’nto ra hanggene National Food Security Act hingdie kanggene naka hegi neu mero, hekuibi meu, ’nchai, rachi chini zaine hetaudui kecham cham ramme ngau dai gu de lei ze kacheu de lei hebi kelei ge. Zaine Bangladesh kedei Chittagong District, Sitakunda Upazila kacheube bam ge Hindume mina hangkat pe tingkum 80 kau Hindume rasie ge bam kantipbe kau zaine kakellumbe kau ze helui chimangme ne deichat lu ze pe gu kechaipum ze hingbang ge kie gai bei lei ze kacheu de lei. Zaine Mumbai ge tettibe hebaikeu zie 12 kam mai tingmuî ge NCP Ajit Pawar kiangna ge besuitewme mina hangkat leader Baba Siddique ze deichatbe ze pe kakge Salman Khan ze deichat ra hangge kapme bau gangster Lawrence Bishnoime bau ne lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne North Lebanon aitau ge Christian herasieme ne lungpui ting ze bambe region ge Hezbollah sipaime je ’nche ze air strike tewbe gene mina hang 18me chai di lei ze Lebanese Health Ministry ne ’nzenai dam mai ge sa lei. Zaine Lebanon gene Hezbollah sipaime ne du Israel sipaime bambe bam ge ’nche ze limrobe drone ramme ne kanggibe gene Israel sipaime mina hang medaime chai di de lei ze kacheu lei, zai chipau ruge besuitewme mina hangkat Israel sipaime chai di lei ze sa lei. Zaine Gaza Civil Defense Agency ne sa ze Israelme ne tettibe ’ntak mai tingmuî ge penui ki ’ngga ze bam kanduibe bam leisiki Central Gaza ge air strike tewbe gene mina hang 15me chai di lei ze kacheu de lei, zai mina hang 50me kahezam lei ze sa lei. Zaine Gaza kedei gu Health Ministry ne sa ze Gaza ge Israelme ne air strike tewbe gene Hamas sipaime je ’nggi ze Palestinianme chai chang dibe 42,227 peirei naka chai chang de lei ze kacheu de lei, zai chipau ruge sipaime sona civilianme ne chai kangkie lei ze kacheu lei. Zaine United Statesme ne sa ze Israel kedei ge mau mak ze Iranme ne ’nggi ze missile kap kai kakdaibe ge hekat kai ra hangge US sipaime je lang gai ’ntua gai gu lei ze acheu. Zaine Israel kedei ge Iranme ne missile kap kaibe ramme kap ’nsiang hangge penui gu THAAD anti-missile system du lang gai gu lei ze kacheu lei. Zaine North Koreame ne North Korea sipaime mina chang peireime je Russiame je nga ra hang Ukraine kedei ge Ukrainianme je hereitew ra hangge lang gai beibe ziegene Ukrainian kedei gu presidentpeu Volodymyr Zelensky perata ze penui je pau peirei nga ra hangge kiam de lei ze kacheu de lei, penui je kangngame ze. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.